Tripura hasteni ganani haste Manipuro butharlaiwi toktharlaiwi tongmano naithokjakliya kwbangma NGO haikhe ba motha ni adongrok. Abo haikhe no mangpili kwchai phai Longtrai Valley ni bising Hoko Twisa amchaio UTYA Tripura Chublai Buthu TCB ni luajimung bai sanja porom poromo kha dumung rally phunukjakha. Omo hai tongmung sitrano sejagwi ba nugwi kha dulaijak tong kosong tongnai lukurok. Nai naidi norok chini mangpili ni bisingo. Iro Longtrai Valley Tripura Chublai Buthu. Aro Naran Kumang Raja Council ni aro UTYA, TSB joto chwng kathalai kaisa thangnai Manipur, 4 tarik May Manipur dio Meitei bai je Kuki rokni bisingo jatigoto je danga wngmani. Odio chwng nukha kaisa social media dio viral wngmani. Bwrwi kainwi Kuki jongmarokno rape khaiwi ulongo khai prokasyo rajpoth dio bongno parade khairomani. Oboni bagwi chwng i Bharat ha kotorni sobbo jogotni chwng Tripura hani kaisa Bharat hani nagorik wngwi chwng obono senengo ebong chwng obo ninda janaio. Oboni bagwino chwng chini i Bharat ha dio gonotontro desh dio joto borokni bachina odhikar tongo. Oboni bagwi chini bisingo nasili jalaimani ebong kaisa bai kaisa chwng butharlaio eba kaisa bai kaisa chwng chaya uansuk jalai bakhago je chulai tongmani, obono chwng ninda janaio. Chwng i news channel ni bagwi chwng sana naio je jotoni bachinai odhikar tongo i hayungo. Hingsa obo kuno dino shanti toi maya borokno ebong unnoti toi maya deshno. Oboni bagwino chwng i news channel ni bahaktwi Bharat ha kotorni chini montri bokhokno sanan muchungo chwng je imoni dakti kaisa bebosta ebong dusi rokno dristantomulok sasti.